Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das te estaré siempre agradecido. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida. Por todo lo que recibí, estar aquí vale la pena. Gracias a ti seguí remando contra la marea. Por todo lo que recibí, ahora sé que no estoy solo. Ahora te tengo a ti, amigo mío, mi tesoro. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida. Todo te lo voy a dar por tu calidad, por tu alegría. Me ayudaste a remontar, a superarme día a día. Todo te lo voy a dar, fuiste mi mejor medicina. Todo te lo daré, sea lo que sea lo que pidas. Y eso que tú me das es mucho más, es mucho más de lo que nunca te he pedido. Todo lo que me das es mucho más, es mucho más de lo que nunca he merecido. Eso que tú me das. Eso que tú me das. Deséxovos a todos que pasedes un moi feliz verán, pero non vos esquezades de ler. Bueno, pois aquí remata o curso. Ahora nos veñen 2 meses de verán para cargar pilas, para repoñer forzas, que en setembro nos volvemos a ver con un setembro normalizado, creemos. Así que moito ánimo e que pasedes todos un feliz verán. Pero tamén teño que despedir a Alex e a Iago e a Polola, a María, Jadniel, que se nos marchan para o instituto. Entón, desexo que entredes con bo pé, que traballedes moito, que teñades moita sorte, que sexades felices, que vexades cumpridos os vosos desexos e que vos acordedes de nós, porque nós ímonos acordar moito de vos. Tedes as vosas portas aquí abertas e podedes volver cando queirades a saudar. Un bico grande e a pasalo ben.